Стыр спортивон цау ацыд Бруты хъӕуы дӕр. Уым спорткомплекс Нарт-Аренӕйы сарӕзтой Мысыккаты Таймуразы номыл республикон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Мысыккаты Таймураз уыд спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплексы бындур чи сӕвӕрдта, уый. Хуыздӕры ном райсынмӕ ерыстӕм ӕрбамбырд сты богӕлттӕ Ӕрӕфы, Дыгуры, Рахизфарс ӕмӕ Горӕтгӕрон районтӕй. Иууылдӕр сты Андиаты Сосланы номыл Олимпаг резервы спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. 13, 14 аздзыд спортсментӕ хӕцыдысты 10 алыхуызон уӕзы. Уӕлахиздзаутӕ райстой кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Турнир бабӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Алан ӕмӕ Олимпаг хъӕзтыты чемпион Бӕройты Хасан. Ерыстӕ фӕнд кӕнынц аразын ӕрвылаз. Быруд дӕр, алы хъӕу дӕр гыццыл размӕ рацӕуой ӕмӕ гыццыл адӕмы рӕнхъ рацӕуой мӕ фӕнды, тынг мӕ фӕнды уый. Ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы кусын, фыдӕбон кӕнын. Афӕдз нӕ уыдтӕн, ӕмӕ афӕдз какие-то изменения есть. Фӕндӕгтӕ кӕнынц, хӕдзӕрттӕ ремонт кӕнынц.